La grande dame est nue sur un cheval de neige. À la vieille qui pleure au milieu des corbeaux. À l'homme vigoureux que la faim prend au piège. À l'enfant grelottant dans son petit tombeau. Elle offre sa beauté céleste et virginale. Une eau rouge mêlée de feu, de sang et d'or coule en filet d'amour, comme une source astrale, sur le pâle satin de son superbe corps. Terrible Vierge blanche envoyée par les anges pour guider le mendiant vers les immenses cieux, elle trace un chemin dans la boue et la fange, sous l'œil compatissant et tragique de Dieu. En son regard profond dévoré d'amarante, brûle le soleil blanc d'un rêve qui s'enfuit. Pourquoi chevauche-t-elle au cœur de la tourmente, si des espoirs nouveaux toujours renaît la nuit? Que peut la nudité troublante d'une reine contre les maux d'un siècle, océan de douleur, qui engloutit la joie dans ses eaux souveraines, insensible à l'éclat et au parfum des fleurs? Des rues affamées d'ombre aux chambres des hospices, tous se sont allongés, saignant peau contre peau, près de celle qui fut l'orgueil de la justice. L'espérance, à nouveau, agitait son drapeau. De cette légendaire et noble chevauchée, hélas, que reste-t-il au gouffre des mémoires? Aujourd'hui, la tendresse est constamment fauchée par l'âme de l'humain, désespérément noir. Pourquoi orner le temps d'êtres exceptionnels, joyaux d'humanité que le chagrin révolte, si les luttes menées, comme un serment de fiel, laissent se consumer les fruits de la récolte? Toi qui as su défier les lois du Moyen-Âge, Lady aux longs cheveux, sylphide du bûcher, et vous qui haïssez le pouvoir et les cages, quand renverserez-vous l'infâme sablier? Quand irez-vous graver dans l'écorce du monde le symbole envoûtant de vos idées si belles, afin que leur grandeur, comme une fleur féconde, pousse vers l'infini et devienne éternelle?